Minister di Salud Publico a apunta dos miembro den e Hunta di Supervision di Hospital. E mandatario ta kere cu por lo menos un miembronan di e hunta aki mester sali di e sector di cuido. Tambe e ta yama bon bini na ciudadanonan cu vision, experiencia y cu ta carga respet di comunidad. Na momento cu ta preparando un documento cu recomendacion pa e Hunta di Supervision, Minister Alex Schwengle ta spera cu den 2 siman lo caba di formula e hunta. Asina e minister a informa awe. Guia y maneho di hospital ta conoce desaroyonan nobo e siman aki den proceso pa configuracion di hunta di supervision. Esaki den su composicion actual. Awor conoce e nomber di dos kroonlid nobo. E proceso a tuma su tempo, pero tabata necesario pa formalisa esaki den cuadro di, entre otro, e plan di expansion di hospital y negociacion di CAO. Aspectonan cu no a afecta e proceso di evaluacion di kroonlidnan. Bo mester ta cauteloso tambe si den bo escogencia di bo raad van toezicht y sigur si e ta bin di gobierno mes. Pues nos a tuma hopi tempo pa screen personanan, pa wak si tin conflicto di interes, pa wak cu no tin un conflicto cu nan mes interes personal, etc., etc. Despues, despues cu mi a delibera cu bastante hende y tur dia, mi escogencia ta pa dos persona. Na momento di señala e dos miembronan nobo di hunta di supervision, e minister ta señala tambe e cualidadnan cu a resalta den ciudadanonan cu ta kroonlid nobo di hunta. Señor Gino Gulo, conoci den comunidad, ta bin di zorg. Pues mi mes kier duna di comprende cu ami ta hopi importante cu mi tin at least dos hende di zorg den raad van toezicht. Gino Gulo ta bin di zorg, ta un nurse, studia un verpleegkundige, cu a haci hopi management, despues a asumi responsabilidad di director di Wit Gele Kruis, haciendo, por cierto, di mi y di hopi vista di hopi hende, un bon tarea pa Wit Gele Kruis. Dus e tin toch caracteristica di un bon lider y esey mi ta kere tambe ta importante pa ta den raad van toezicht. Gino Gulo, segun confirmacion di minister Schwengle, ta un persona cu ta pone cuido di hende na prome lugar. E hunta di supervision di hospital awor tin tambe un persona cu experiencia particular den maneho. Edwin Tromp ta un persona hopi conoci den comunidad, den mundo bancario, ta conoci como un bon manehador, mas no solamente un bon manehador, sino tambe pa un persona hopi diplomatico. Pues mi kier trece un hende cu tin un vista hopi amplio, cu tin un bon experiencia, mas tambe cu tin un hopi respet den comunidad y cu por bota su mes un banda pa beneficio di pais. Minister di Salud Publico ta spera un trabou rapido y responsabel pa forma e hunta di supervision. Pero tin aspectonan legal cu mester considera segun statuto. Tur esaki ta pasa tanten e dialogo ta sigui cu protagonistanan diferente pa cu hospital. Dialogo ta andando bon, nos a keda di acuerdo pa sigui traha riba e adviesdocument, e e cambionan cu nos tur ta kere cu lo mester bay bin den futuro statutonan di Raad van Toezicht. Esey ta un proceso, e ta bay cana su caminda, na su debido momento nos lo duna tambe un persconferencia over di esey. Pero mi ta kere ta algun siman mas prome cu nos tin e documento aki pa entrega tambe na Raad van Toezicht. Locual e timeline, dus e tempo cu ta bay requeri pa e Raad van Toezicht ta completo, mi no por bisa di antemano. Mi ta wish si, cu no por ta mas cu 2 siman, pero si atrobe mi ta bisa, esey ta un wish di mi banda, mirando e tareanan grandi cu ta sperando e Raad van Toezicht nobo. Pero atrobe no ta un proceso cu bo mester bay haci demasiado lihe, pasobra bo mester scoge e lidernan cautelosamente. Giovanni Muller, Noticia Anochi. Minister di Salud Publico ta spera cu generalmente lo duna e Hunta di Supervision espacio pa traha. Minister Schwengle ta considera cu su tarea ta cla pa cu nombramento di dos kroonlidnan di Hunta di Supervision. E mandatario lo sigui duna conseho den dialogo cu hospital y lo keda cu contacto estrecho cu e Hunta di Supervision pa sa con e procesonan ta cana.